אז אליהו הנביא פירט אויס אז נאכדעם גופא ווערט א טויש אין ענין פון תחיית המתים. מדרש אין די היינטיגע פרשה שטייט א מורא'דיגע זאך, ויבז עשיו את הבכורה, אמר רב לוי, כל מקום שנאמר את, הרי זה בא לרבות, ויבז עשיו את הבכורה. וואס קומט מרבה זיין דער את? האט מבזה געווען די בכורה? זאגט למה זה לי בכורה? וואס האט ער צוגעטון נאך את הבכורה? מלמד שכפר בתחיית המתים. עשיו'ס רשעות וואס ווערט ארויסגעשריבן אין תורה, וואס ווערט אפגעטייטשט בדברי חזל, איז א ענין פון תחיית המתים. וואס קודם זעהן מיר אז ס'האט א שייכות דער שטיקעלע תנא דבי אליהו צו פרשת תולדות בדווקא, אז דער רשע דער עשיו, וואס אויף דעם שטייט אז אין דעם טאג האט ער געטון די ערגסטע פינף עבירות חמורות, האבן חזל געזאגט אז צו דעם צו איז געוועזן נאך אן ענין וואס ווערט מרומז אין ויבז עשיו את הבכורה, אז פון דעם את איז געדרינגען אז עשיו האט כופר געווען בתחיית המתים. וואס דאס איז דער הסבר למה זה לי בכורה, וואס איז הריני הולך למות, אבער נאכן למות איז דאך דא לעבן, פארוואס זאלסטו היזק האבן די בכורה? פארשטייט מען אז בשעת ער האט געזאגט די ווערטער למה זה לי בכורה, האט ער געזאגט איך גלייב נישט אז נאכן שטארבן קומט מען צוריק. אויף דעם האבן מיר דעם ענין וואס אליהו הנביא שרייבט געוואלד דער אייבישטער האט געזאגט צו אדם הראשון ואל עפר, אבער תשוב, און דו ווייטער ביסט אין אזא מצב וואס דו שרייסט געוואלד ויבז עשיו את הבכורה שכפר בתחיית המתים. זענען מיר שוין אין א געוויסע סארט ענין וואס איז שוין משהו לייכטער, מען רעדט שוין נישט פון דעם שטארבן, נאר מען רעדט פון תחיית המתים. אין דעם ענין פון תחיית המתים איז דא א מורא'דיגע מימרא פון דעם הייליגן חידושי הרי"ם, וואס דאס האט שוין א שייכות צו די שמחה וואס מיר פראווען דא במוצאי אויפרוף. דער הייליגער חידושי הרי"ם האט געזאגט אויפן פסוק אז ישיר משה ובני ישראל את השירה הזאת לה' ויאמרו לאמר, זאגט די גמרא אז ישיר מכאן לתחיית המתים מן התורה. ווי אזוי איז אז ישיר משה? משה רבינו איז דאך א היסטאריע, ער האט געלעבט און ער איז אוועק, א פסוק אין תורה וימת משה עבד ה', דאך געשטארבן משה רבינו. וואס הייסט אז ישיר משה, מכאן לתחיית המתים מן התורה, האט דער הייליגער חידושי הרי"ם געזאגט אויף די מכילתא, מכאן לתחיית המתים מן התורה, מכאן מיינט מען פון אז ישיר, ווי קען מען דערגרייכן מדריגה פון תחיית המתים, מען דערגרייכט דאס דורך שירה, אז א מענטש געפינט זיך אין א תנועה פון שירה, איז ער ממשיך א ענין פון תחיית המתים, דאס איז דער ענין פון מכאן, האט דער חידושי הרי"ם געגעבן א דריק צו מכאן מיינט מען נישט נאר ווייל ס'שטייט ישיר בלשון עתיד, נאר דא שטייט אויכעט נישט נאר אז ס'עט אזוי זיין, נאר סיבת הדבר ווי אזוי וועט עס זיין, אז ישיר משה ובני ישראל, ס'עט קומען א צייט וואס אידישע קינדער דורך די נגינה, דורך די שירה, עלן דערלעבן א ענין פון תחיית המתים, וואס מכאן איז א הסבר, נישט נאר א מראה מקום, מכאן לתחיית המתים מן התורה, אז א איד געפינט זיך אין א תנועה פון א שירה, איז ער מסגל א ענין פון תחיית המתים. און דאס ווייסט דאך יעדער איינער, ווייל ס'איז דא א זינגער וואס האט געמאכט דערפון א ניגון, אז אין אדם שר שיר אלא מתוך שמחה. זעהט איר אז ווען דער בעל הניגון וואלט געמאכט ניגונים אויף נאך רשי'ס אין ש"ס, וואלט מען געוויסט פון נאך רשי'ס. אזוי איז דאס א באהאלטענע רשי אין מסכת ערכין אין דף י"א. פרעגט מענטשן וואס עס שטייט אין דף י"א אין ערכין, פרעגט אלע מענטשן וואס שטייט אין גמרא אין ערכין י"א, אפשר איז דא איינער פון 300 וואס ווייסט וואס עס שטייט, אבער יעדער יונגל ווייסט אז עס איז דא א רשי שאין אדם שר שיר אלא מתוך שמחה. זעהט איר ווי אזוי איז געווארן דער זאך? ווייל איינער האט געמאכט א ניגון דערפון. איך וואלט מיט אים גערעדט, איך וואלט אים געבעטן, נעם א שווערע רשב"ם אין מסכת בבא בתרא אין די סוגיא פון מיגו להוציא, מאך מיט דעם א ניגון, וועט יעדער איינער וויסן, לפי שהמיגו אינו אלא פה שאסר פה שהתיר, ואינו כנגד חזקת ממון. קען מאכן, איך בין נישט קיין אזא גוטער זינגער, אבער מ'וועט מאכן א שיינעם ניגון, לפי שאינו אינו בחזקת ממון איי דיי דיי די דיי, ווייסט מען שוין, האט מען שוין נאך א רשב"ם. פון דאן זעען מיר אז בשעת מען לערנט מתוך זמרה מתוך שירה, ווערט דאך גאר דערמאנט די זאך, אזוי ווי ס'שטייט אין גמרא מסכת מגילה, כל השונה בלא נעימה, השונה את פרקו בלא נעימה, עליו הכתוב אומר, ואני נתתי להם משפטים לא יחיו בהם, כ'האב אייך געגעבן תורה און איר לעבט נישט אין די תורה. ווי לעבט מען יא אין די תורה? השונה בלא זמרה בלא נעימה. איז געשטארבן. אבער מיט שירה מיט נעימה איז אין אדם שר שיר אלא מתוך שמחה, קומט א שמחה און לעבט אויף. און פון דעם קומען מיר צו אז מיר געפינען זיך אין א שעת שמחה, און ברוך השם אין די שמחה העט מען דאך אוודאי צוקומען צו שירה וזמרה, האבן מיר ארויס א שירה וזמרה דער אז ישיר איז א תחיית המתים ואל עפר תשוב. תחיית המתים וויל איך אייך מגלה זיין א גרויסן סוד, מען דארף נישט ליגן אונטער א מצבה אין הר הזיתים אדער אין הר המנוחות כדי צו זיין א געשטארבענער, איך קען געשטארבענע מענטשן וואס זיי גייען אויף צוויי פיס, זיי גייען אויף צוויי פיס און זענען געשטארבן, געשטארבענע מענטשן, מען קוקט זיי אן, די פנים איז עפעס אראפגעפאלן, זיי זענען שוין ווארטאסעדיג, זיי ווערן אנטשלאפן יעדע מאל וואס מען הייבט אן צו רעדן און לערנען, זיי האבן נאר טענות צו די וועלט. ס'געפעלט זיי נישט נישט דא און נישט דארט, זענען מלא מרירות מער ווי דאס וואס מ'דארף יוצא זיין פסח ביינאכט, און דאס איז לעבעדיגע נפטרים, אדער ס'געשטארבענע לעבעדיגע מענטשן זענען געשטארבן. אויף דעם פארשטיי מיר אז לא המתים יהללו קה ולא כל יורדי הדמעה, זעט מען אז מתים מיט יורדי הדמעה איז צוויי אנדערע זאכן.